Tugas saya yang sudah tahu, haram mendiamkan Anda mengaku cucu Nabi di hadapan saudara-saudaraku bangsa Indonesia, kecuali Anda bisa membuktikan. Mana dalil Anda, mana kitab Anda, mana tes DNA Anda. Sini bawa tes DNA-nya. Haram tes DNA mah ulah haram wajib. Tes DNA liman yadda'i annahu min durriyatin nabi wajibun. Apa dalilnya? Tes DNA liman yadda'i annahu min durriyatin nabi wajibun. Dari mana itu dalilnya? Ayah be, pokoknya husnudon. Pula nanya-nanya dalil deui. Pokoknya gitu dalil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, amma ba'du. Sobat guys yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dimanapun berada. Sobat guys, keterkaitan dalam masalah polemik nasab ini menjadi penuntasan, tuntas sudah gitu sobat guys, permasalahan tes DNA yang digembor-gemborkan oleh Ki Imaduddin Utsman bin Sam'un. Sam'un atau Sarman ya, lupa lagi lah sahabat guys. Jadi ini selesai sudah karena profesor, pakar nasab, pakar DNA ya, pakar genetik itu menjelaskan bahwasanya tes DNA itu tidak bisa menjamin ketersambungan seseorang itu kepada yang jauh. Bisa ya kita itu menelusuri tentang masalah nasab, gen, DNA seseorang itu cuman dekat ya, jarak dekat antara ke bapak, ke ibu, ke kakek, ke nenek, ke buyut, sudah cukup ya. Tidak bisa kita itu menelusuri jauh kepada Rasulullah SAW. Nah ini profesor DNA dunia menjelaskan sahabat guys. اجتماعي كثير من الاهتمام في الدي ان اي لمحاولة اثبات اللي هو النسب، بمعنى انه انا ارجع لقبيلة فلان او اصلي كذا، او اللي هو الاعتزاز بالنسب. طبعا شيء مهم ان الواحد يكون يعتز بنسبه، ولكن مش باي ثمن ومش اي مجرد فحص يقول له انه انت اصلك اوروبي، اصلك فارسي، اصلك من جزيره العرب، اصلك مصري، اصلك كذا. هاي يعني من ناحيه انسانيه مش كثير بتعني شيء، ولكن الاهتمام فيها في مواقع التواصل الاجتماعي مبالغ فيه ومغلوط. بداية هاي الشركات هي جميعها شركات ربحية قائمة على الربح. الآن هل لها ارتباط في مؤسسات علمية بحثية كبيرة؟ طبعا لا، ما في لها، لكن في لهم شيء بيسموه الجمعية الدولية لعلم الأنساب الجيني أو الانترناشونال سوسايتي اوف جينيتيك جينولوجي. هاي الجمعية هي بتنظم أعمالهم وبيعتبروها بمثابة الأب الروحي العلمي المنظم لهم. وطبعا هي الجمعية قائمة أساسا على أناس متطوعين ما بين مختصين في علم الجينات أو مهتمين اهتمام، يعني ناس ممكن يكون مش حتى تخصص مش بيولوجيا او علم جينات، لكن هو مهتم في هذا الجزء من العلم. فاللي بيصير انه يعني كمؤسسه علميه كبيره بحثيه لا، ما في. يكن عدم وجود خارطه جينيه كامله للجنس البشريه هو العائق الوحيد فقط امام معرفه الانسان لانسابه البعيده. فالحمض النووي للانسان عباره عن سلسله من الجينات تكونت من الاسلاف. في اواخر الالفيه السابقه كان في عندنا مشروع الجينوم البشري اللي استمر من سنة 1990 وانتهت نسخته النهائية في عام 2003. تم من خلال هذا الجينوم المشروع التعرف على تتابع كل النيوكليوتيدات لدى الإنسان اللي هي ما مجموعها 3.2 مليار نيوكليوتيدة في الخلية المفردة. طبعا تبين معلومات مهمة جدا من خلال هذا المشروع. على سبيل المثال من المعلومات المهمة التي تبينت أنه خلافا للمتوقع ما يحتوي الجينوم البشري فقط هو عبارة عن 20,000 جين، وال20,000 جين هاي منتظمة أو منظمة فقط في 2% من الجينوم البشري، وال98% من الجينوم هو تتابعات لا تشفر لأي بروتينات. وبالتالي بدأ الحديث عن التنوع في الجينوم البشري، لأنه تبين أنه 98% من الدي ان اي اللي لا يشفر لبروتينات هو عبارة عن دي ان اي بيحتوي على تتابعات قد تختلف من إنسان لإنسان. لكن ظلت العقبة الأكبر في رحلة الإنسان للبحث عن أسلافه هي عدم امتلاك جينات القدماء الذين قد يزعم الانتساب إليهم. فإثبات انتساب شخص ما على سبيل المثال إلى النسب الهاشمية يحتاج إلى عينة من جينات علي بن أبي طالب رضي الله عنه والسيدة فاطمة رضي الله عنها
حتى يمكن القطع بالجين المطلوب، وهو أمر لم يحدث بعد. ولا يوجد مركز علمي واحد يدعي جمع عينات من كافة فروع النسب الهاشمي العريض وتقصي كافة سلالاته لمعرفة ذلك الجين. أما الزعم بوجود حفريات تنتمي إلى شعوب ما قد تمكن من تقصي نسب الإنسان المعاصر وتنسيبه لها، فقد ظل أمرا غير قطعي أيضا. هذا الجدل العلمي كان الثابت الوحيد أن علم السلالات يحتاج لسنوات طويلة وحصر لكافة أجناس البشر وفي كل بلدان العالم أولا حتى يتم التعرف على فروع السلالات المعاصرة فقط، ما بالنا بسلالات مضت من مئات بل آلاف السنين. الآن حنروح لإيش، من فين الناس بتجيب هذه المعلومات؟ لما تنزل على فيسبوك وتشوف في تويتر ويقول لك الجين جي والجين اي والجين من فين بتجيب هذه المعلومات؟ هذه المعلومات من فين جات؟ هذه المعلومات جات من موقعين أساسية كبيرة. موضوع الفاميلي تري اللي هو تابع لجمعية الناشونال جيوغرافيك، المجلة الصفراء دي اللي اسمها ناشونال جيوغرافيك لها موقع اسمه فاميلي تري وخصصت جزء للعرب. والمكان الثاني اسمه 23 and me. فاكرين ما قلنا لكم انه الجينات احنا بناخذ 23 من الاب و23 من الام، فهو اسمه هو 23 وانا 23 and me. فهذه الموقعين مواقع تجارية بحتة، وهي تنص إذا راح أحد وشافها تنص أنها موقع تجاري بحت، تحاول أنها تشوف أسلاف الناس اللي أرسلوا لها، ولا تتكلم لا عن أنبياء ولا عن رسل ولا عن أحد. تحاول تربط بعض الناس بنابليون، تحاول تربط بعض الناس بجنكيز خان، هذا كلام حاصل. ناشونال جيوغرافيك يقول هو جمع 700,000 عينة، 700,000 عينة من الناس. طريقتهم انه يقول لك هذا الجين جاي من القوقاز ولا جاي من افريقيا على اي اساس؟ اعتمادا على كلام العينه. فانا الان لو اخذت مني عينه وارسلتها، وهي في الغالب حصلت في امريكا، اوكي، انا اقول والله انا جدتي جات، عندي جده جات من ايران. بعدين شخص اخر يرسل يقول والله انا جدتي جات من ايران، فيتقي جينين عندي وعنده قريبه، يقول في الغالب هذا الجين له علاقه بايران، وعلى هذا الاساس يحدد كلمه هذا من القوقاز هذا من افريقيا. هي كلام اعتمادا على كلام الشخص اللي ارسل، مو بس اعتمادا على الشخص اللي ارسل. الحقيقه يعتمدوا على الهجرات، يعتمدوا على تاريخ الحروب، حصلت مجاعه في الوقت الفلاني، الناس مشت هنا، راحت هنا، اتنقلت هنا، ويعتمدوا على سجل الهجرات في امريكا. معظم كلمه هذا من القوقاز هذا من افريقيا هذا من روسيا كلها اعتمادا على العينات التي جمعت. معظم 700,000 جمعت في امريكا. فما يجيش النهارده واحد يقول لي اعتمادا على البصمه الوراثيه انا انتمي الى الرسول الفلاني او الى النسب الفلاني، لانه الطب اثبت ان البصمه الوراثيه لا تستطيع تحديد النسب البعيد، بل نتكلم في النسب القريب. وهكذا لم يجب مشروع الجينوم البشري على كل الأسئلة، ولم يبدد حيرة من لجأ إليها للتعرف على أجداده في الزمن السحيق. Tes DNA liman yadda'i annahu min dzurriyyatin nabi wajibun. Kemudian ada narasi dari si penuduh ketika sudah mulai ada di pojok dan tidak bisa menjawab semua statement yang kita ajukan, lari kepada tes DNA. Tes DNA ini kalau kita bahasa Arabkan namanya al-basmah al-wirathiyah. Itu tes DNA yang dapat diambil manfaatnya dalam beberapa hal saja. Contoh seperti masalah lakit, anak yang hilang hasil nemu ya, mungkin nanti gennya dilihat dari mana. Tapi kalau untuk isbatun nasab, sebutkan satu saja ulama ahlus sunnah wal jamaah yang ada di dunia ini yang mengatakan tes DNA bisa untuk isbatun nasab. Kalau kita dikatakan, oh kamu tidak mau sama teknologi. Teknologi, kita lihat dulu teknologi ini. Kalau ini masuk kepada kajian fikih, maka tidak boleh menggunakan teknologi apapun sesuai perspektif pribadi. Tapi harus konfirmasi dari para ulama fikih. Harus validasi dari para ulama fikih. Jangankan tes DNA yang kita pegang setiap hari, HP. HP ini dibahas oleh para ulama fikih. Ketika arahnya kepada kebaikan menjadi pahala, maka ketika arahnya kepada mudarat maka menjadi dosa. Jadi apapun yang konsepnya menyentuh kepada ilmu fikih, apapun yang perkara itu menyentuh kepada ilmu fikih, kita punya rujukan, namanya ulama fikih. Ulama fikih yang sekarang, yang kontemporer seperti Syekh Wahbah Az-Zuhaili dan lain sebagainya, itu kita bisa jadikan rujukan. Ternyata juga pernah dibahas pada tahun 2010 di Mekah, Kongres Fikih Islam yang datang nggak sedikit, ulama banyak, dan saat itu dunia sudah penuh dengan teknologi, sudah banyak era globalisasi. Ketika itu sudah ada handphone, sudah ada laptop dan lain sebagainya. Nah, apakah mereka setuju? Oh, ternyata tidak. Ketika nasabnya sudah ditetapkan oleh nasabah secara syar'i, maka haram menggunakan tes DNA. Al-basmah al-wirathiyah itu haram. Bahkan masuk kepada tuduhan yang dapat mencederai pilar-pilar Islam. Salah satu tujuan Islam adalah hifdzul irdi, menjaga nama baik seseorang. Kalau ada orang menggunakan tes DNA padahal sudah ditetapkan secara ilmu fikih bahwa nasabnya sambung kepada Nabi, berarti dia sudah melanggar hifdzul irdi.
menjaga nama baik seseorang. Berarti kan dia sedang mencela. Nah, kalau sedang mencela, Imam Nawawi mengatakan dalam Faidul Qadir, binahwil qadah fi nasabiman sabata syar'an, berarti termasuk ta'an fin nasab. Ketika sudah ditetapkan oleh fikih, nasabnya sambung kepada Nabi, ternyata tetap dicari kesalahannya digali, termasuk ta'an fin nasab, mencela nasab orang. Kalau sudah termasuk mencela nasab orang, maka yusabbibu kufron, dapat menyebabkan dia menjadi kafir. Ini keterangan para ulama. Saya tidak murni berpendapat sesuai pribadi, tapi yang Al-Fakir sampaikan semua dari para ulama. Sekian, terima kasih. Astagfirullahaladzim. Jadi sahabat guys, tes DNA ini ya tidak bisa menentukan seseorang itu bernasabkan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tersambung atau tidak. Tidak bisa karena jauh. Ya, tes DNA itu berguna itu hanya kepada orang yang terdekat. Orang dekat yaitu ibu, bapak, kakek, nenek, buyut. Udah cukup seperti itu sahabat guys. Jadi kata Gus Wapi tadi barusan sahabat guys ya, bahwasanya orang yang menggembor-gemborkan yaitu Ki Imaduddin Utsman bin Sam'un ya, dia itu sahabat guys bisa terkena kepada kekafiran ya. Bisa-bisa dia itu murtad, keluar daripada agama Islam. Karena apa? Tujuannya mencela nasab seseorang. Bahkan berdalil ates DNA liman yada'i annahu min dzurriyyati nabi wajibun katanya. Astagfirullah, ini dalil dari mana? Katanya jangan tanyakan dalil dari mana. Pokoknya begitu dalilnya. Ini kacau sahabat guys ya, tidak jelas. Kalau kita berdalil tidak jelas dalilnya, mardud ya, ditolak ya, batil. Dalilnya itu kacau, menyesatkan sahabat guys. Jangan dipercaya, jangan dianggap. Ini kesesatan yang sangat nyata ya, zohir sahabat guys, kelihat gitu. Sudahlah ya, kita itu cukup mengikuti ulama-ulama kita, ulama-ulama terdahulu seperti guru saya pribadi ya, guru kita semua. Kita jangan jauh-jauh lah. Kita lihat aja guru kita siapa, Syekh Nawawi Al-Bantani. Pasti orang-orang kalian itu yang menonton video ini pasti mengkaji daripada kitab Safinatun Najat ya. Kasih patuh saja tuh. Itu adalah karya Syekh Nawawi Al-Bantani. Syekh Nawawi Al-Bantani itu meyakini dan mempercayai bahwasanya para habaib Ba'alawi ya, itu adalah mereka itu zuriyahnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Cukup sahabat guys. Nah, ini ulama apa itu kontemporer juga kacau gitu kan, diikuti. Astagfirullahaladzim. Dah sahabat guys, mudah-mudahan video ini bermanfaat. Jika ada salah-salah kata, salah-salah penyampaian, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Walaupun minkum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.